Polisimizin bu hani tabiri caizse yerinde hani gözünden kaçmaması ve hemen olayı yerinde yakalayıp suçüstü yapması da bizim ucuz atlattığımız anlamına gelir. Neyse efendim, bugünlük bu kadar diyelim. Biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Bu pazartesi günü nasipli olanları konuştuk. Yarın salı günü saatler 16'yı gösterdiğinde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Meltem TV'de kalın.